That's right. Good morning, everyone. So, madaiche, gudamorgen. Some of you might understand that. I see a couple faces here that picked up on that. I want to welcome the new faces that are here today, and I see a lot of people that I might not see at other times. I want to welcome you. It's a privilege for me to do this. We have a deep culture in this area in Pennsylvania Dutch. We have a lot of people that spoke the language, and it's truly a privilege for me to do this. Gudamorgen. Mein Name is Grisch Miller un es ehrt mich, für do sei, für noch en Pennsylvania Dutch lehren. Ich hab paar von die Sticker von Schrift gehabt un ich bin gange mit dem vom Alten Testament, de Psalm, de 16. Kapitel. Des particular Kapitel hat en interessante Gschicht in es. Es is en Gebet, as de David driwwe hat, wer driwwe in de Borg war, awwer de wier weghalte von de Saul. De Saul hat en große Armee gehabt von über 3000 Männer. Viel größer as de David sei kleine Band von just 400. Wie de David sich verstecke war driwwe im Borg, un forcht für sei Lewe, hat er de 16. Psalm gschriwwe. Es is en Stick Schrift, das sich übersetzt gut in unser täglich Lewe. Man kann just denke, wie de David gspiert hat. Er war wie en Sohn zu de Saul. De Saul hat ihm, de David, en Dochter gewwe für heirate. Un er hat de Goliath umgebrocht mit sei Schleier. Un de Saul hat zu de David genommen. Mis Gott war gut zu de David. Un de Saul war überkomme mit Grimm un mit Zorn. Un dreimal hat er probiert, de David umbringe. Un es hat net gschafft. Kens von de Mol hat de Saul sei Spieß de David getroffe. Nu, 's dritte Mol hat de Saul en Armee zusammengerückt. Un des Mol hat er gezählt gehabt, de David umbringe. Für gut des Mol. So wie de David driwwe war uf em Borg un hat kein Platz gehabt, wo er gehe, hat er sei Harz nasgenuh zu Gott im Gebet. Man kann just denke, wie er gspiert hat. Er hat kein Platz gehabt für gehe, er hat gewiss, er war umbringe. Un so er hat gebete. So das einzige Ding, das er übrig gehabt hat. Alles, was er probiert hat, hat net gschafft. So, in sei letscht Option war, für zu Gott gehe im Gebet. Der erschte Vers von dem Psalm leest: Wach über mich, o Gott, für in dich dun ich all mei traue. Wann ma tricksteht un anders guckt un denkt driwwe, ma sin vielleicht net in em Borg un versteckle un forchte für unser Lewe. Ma hen sins vielleicht anner Sach in unser Lewe, das net gut geht. Es is vielleicht Krankheit mit ebbes in unser Familie. Oder vielleicht is ebbes zu gläs en besa Nachbar. Mis wie handle ma des? Ich wees gewöhnlich net so, wo ich kann des, is Gott da. Er is Gott von uns. Wann ma just de David sei Exempel nemme dede un dede unser Vertraue in ihn lege, dede der Krieg ab von uns nemme. Un er soll unser Gebet heere. Gott is uk wat da. Wann ma bede zu ihm, er soll uns heere. In de 8. Vers schreibt de Psalmist: Ich hab Gott aufat von ich mich. Eis an mei recht Hand. Ich zell feststehn. So es de David sei Deed fa sich selwer gleich huchpicken. Er hat kein Platz gehabt fa anner geben. Was schon von er tun können. Es macht nix aus, wie hart er gedrickt war, er zell feststehn. Er zell feststehn zu sei Glauben un er zell anhalten sei Vertrauen in Gott tun. Er wees, dass Saul un sei Männer sind nix, un sei Glauben steht fest. Er drat, dass de Herr zell en Weg finden, en Weg finden fa ihn fa wegkommen. Un so wie mir durch unser Leben gehen, wie handle mir unser Trubbel? Even wann mir nit en Weg sehen, even wann's kein Licht is uff unser Pfad, tun mir festheben, festheben zu unser Glauben. Dra, dass Gott zell uns en Licht geben. Glauben, dass er zell uns en Weg geben un uns weisen, wie fa gehen. Wie de Psalmist schrieben hat, mir zellen feststehn. Weescht, was des Kapitel so gut gemacht hat fa mich, war's End. Es is en End mit Hoffnung. Mir zellen etwas kriegen, fa wie hart des Leben is. Des letschte Vers leest: Du zellst mich de Pfad von Leben weisen. Mit dich is Fröhlichkeit. An dei recht Hand hen mir Fröhlichkeit fa immer mehr. Was fa en Unterschied, wann wie mol sterben do. So sterben mit de David na Schrie fa Hilf. Wacht über mich, o Gott. Un beim End, aber am Friede. Un er schwätzt de Fröhlichkeit fa immer mehr. Des Leben noch des Leben. Wann mir unser Glauben un unser Vertrauen in ihn tun können. Mir zellen feststehn. Er zell da sein bei uns. Un mir zellen feststehn können. Es macht nix aus, was unser Weg kommt. Mir zellen stehn können. Un was er uns trick gibt, is ewig Fröhlichkeit.